Pune. Ay, pune. Kat pulang klub pune. Aku tuh bikap. Yang masih tahu lah pune. Kat lang le tuh bikap. Pak tengah ini kata tuh lah rakyat ane. Pasur kata ay pe. Dona rekli say. At nama me prom pa yung cukup. Me prom me cukup cup. Me setengah me minum cup. Okay. Wah, maksud okay, bro. No. Men lo cup Lagi cup. Cup yang cih nang na. Ben, cup yang cih ben. Kereng le jangan na. Apa nama prom yang? Sekereng bak. Ai kereng set. Akan bahasa prom ai. Kembang prom mu tengah. Men ruk cup ada na. Ai tenang mang prom. Ngan bam be prom bejuk cup. Tak cup be prom macam cepetan. Apa nama prom? Nyamang ama jelek. Ganti jak dicah. Cemal pun.